Hey kay makokpan benupa nang aigi khutta mai thiba nang khrabaso hojik phauba wanglen thoibigi matung inarakpa leptre ngasi haiba numit asina nangi aroiba haibadu oihallage nang nasagi amamba taibangda naning tamna panjau nangonda kananasu athingba leite adubu nangna nasagi napanggal shakti hengatnaba mara leijadraba miyoi kayagi thawai laubudi yaroi ngasi haiba numit asina nangi aroiba oirabani ngasi phaubada wasabaibu maithiba piba ngamba kana su taibang ngasida pokhidri wasabaidi ining tamna palakpani aduga pansu pankini iya ya wah hai ya wah ya loika nanggi wakal pukning pataw nang chatkinu wasabana nanggi wakal joina ba honarakli ba say mai pakhan gumsi ta chau ai mai leiduna cheloi iya ya hai ya hai ya hai ya 이따 아이 나오래 이야 워사바 낭내면 강은이 이야 Kangbra tumit masasa nakoy na wasabay ngonda kari taubang amgani wasabay ga sing nabati nasagi namang nasana tizabani nang hojikti natway machadu laurage iya iya Angangsa nakoy mapam masida ngayhak leiramo ay Keimigi mating amukta panglukike Tacho ai kuani mapam sida adum phamaga laithuba phatte ipan Keimidi mana thokpa adum tawkhini ichi wangni thubi kadada lei thidoga magi mateng amukta pangslao oi maduna pharni panthuiba lao je wani thoibi hana umtu kalusi Keimi hojikti nanggi aroiba matam lakle wanglen thoibibu aigi khuttagi munba kanagi sumatik natte wasabaibu maithiba piba kanagi sumatik natte iya ay iya kairong ba maruk Keimi ay wasaba bunga kaurage wanglen thoibibu surung manungdagi amukta lokthoknaba hotnabiu itaw
ꯀꯩꯔꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯋꯥꯁꯥꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ matam amada ai nangbu awangba thakta ikai khumnaduna nanggi thogal tawkhibani adubu aidi haujikta khanglakle nahakti ikai khumnabada matik chadraba nasagi ta khanba nanggi natung ilakpa sengidi khanbidaba phatraba wakhalna thallaba nasagi oijabata khanba hingshabani nangna taibang asida hek lairiba makhai maral laijadraba thawai kayama awafamda tagadawri nangbu loshinbana aigi lengdraba lainingni kairungba nangse onthokna su pangkreda washabaibu nangna maithiba piba ngamloi haiba khangna karigi aigi mayokta lepli wasaba aigi thawai asi manglabasu yai adubu phatraba nangna maram oiraga maral lejadraba thawai kaya mangbade yaroi ya iya wasaba ya iya Keimi Tacho, wasabagi surung habdo. Masigi ko masi soda na orangani. Wasaba na ichiwali thubibu surung manungda soda na thamba orangani. Lao tacho. Ya. Ya. Mangda uriba lang asilan toklaga komjaw amalay bani komjaw adu lan na chonglaga wasabagi amambagi shakti yawba nung adu layramgani nung adu hek tugay ba matamda wasabagi mapanggal mangani madom na taurabadi Keimi na mahagpo iray-lay na may tiba piba ngamgani adu buluri badi Mangda thagli balang asi nang lantok to na sat pangamgadra. Hauzikti aigi atay lambi amata laytre. Ay laibag iyang lagi. Masigi komjaw asi lalaga ay nachongba ngamgadawribra karigumba soidana tasinkiba thoklabadi ay khakta natana Keimisu mathoy mangba tarabra is kamnaw ni sidi Ichiwala thobi akhoi nang kadba lai wagano Panthoy ba ising chaw ba Hai angang
sa nakoy na kana-kanano. Mapam masida nakoy siba changlak-libra. Ha? Hey Lingjao, ako'y ichiwan ng Toy Bibu. Panbalak pa ni. Ako'y magi mateng. Pangalak pa ni. Pare adudi nakoy anigi marakta ama mangda uriba lang asigi manungda sang sillo. Aduga komjawa silan na songtok laga nung malay bani madugi nung do tugayo. Yeah. Kay mapupan banupa nang suloy silaga wanglin toy bibu aigi saktak oy na law silagay. Iya. Ya. Pantoy ba? Ay mangda thali ba? Lang asigi manungda changlage. Aduga ichiwan ng Toy Bibu mateng panglurage. Hoy taso, ay sira duble roge. Iya! Iya! Ising Chow ba? Nang kay susokte ko. Ay kaysu tawdi iche. Kadaydono, wasaba yung panggal hapa nung lay haibado. Nungdu ada layre. Adudi, ay nung law rogi iche. Ising Chow ba? Nang bukom jaw asilando na chung bangam gadrne. Che, nang waganu, ay kom je lalaga. Tumingam gani. Iya! Ising Chow ba? Kong lay thuroy bungo. Wasabagi nung adu thugairaga ay koy na langam piral thelasi. Hey, kari matauno. Ay hakjang asi mahusyaga manadaba mong matawida. Is. Ising Chow ba? Mapam adada kuina leirano. Kom jaw asilalaga somda chung thoraklo. Hoy iche. Iya! Iche, ay amda jingot biyo. Taso! Ya! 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 Kanano ay ginung adupay duna sanariba kari matiklay duna nakoy na wasabay bu usit tawoy da duna ay nung adupay duna sanariba no ya nakoy layram mo kangani wasaba na chatliba asay wanglin toy bigi manak da chatpa soyda na oiram gani ay mabu tingda bayade ya iya nang daloy shalage nakoy matammangalano nung adu haugsing magtugayro Ya!
ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ Kairungba Itaw Kairungba Maruk Keimi Matamangan birano Wanglen tuibubo Amuk tekan biruco Pibang tina sokla ba itaw bo hundok lam laga Ay nakamdaw na chat ka daw ribano itaw Se, haugat lo se Itaw Keimi Nang ay kita makuha ka no Chatlo Wanglen tuibibo Amuk tekan biruco Ma, wasabagi surong manong dagi Mapanda tuwak bang amlam laroy Nang mahagpo amok tamating Tau biruco Chatlo Hausip kando na lay bagi matam nate Itaw, chatlo